En el video de hoy estaremos haciendo un unboxing de todas mis cosas que me regalaron en mi cumpleaños. Así que no se olviden de suscribirse, darle like y comentar. Muy bien, primero vamos a mostrarles, a ver, la cajita de Marmelody. Miren, es como una figura así de coleccionismo, pero no la voy a abrir, porque como es de coleccionismo, no y no. Bueno, ahora vamos a abrir otras cositas. Los sacapuntas son muy bonitos, vamos a abrirlos. Se abren por aquí. Es que ya lo hemos abierto. Muy bien. Estos son los sacapuntas. Muy bonitos. Vamos a ponerlos por aquí porque ya están abiertos. Y ahora vamos a seguir con esta goma. Que mírenla. Es japonesa. Y creo que es de Temu, ¿no? O sea, de una tienda. Y el envase lo ponemos aquí. Mira. ¡Ah, no es una goma! Es como un tippet. No es un tippet. Es un tippet. Ah, sí, es un... Porque cuando hayas escrito algo mal, haces esto y queda como si no haya pasado nada. Y es súper bonito. Es como decir Amorroy porque ese color azul. Lo ponemos aquí también. Es que me encanta todo. Son muy bonitas todas estas cosas. Vamos ahora con la tijera. A ver, esto está muy fácil de abrir. A ver, espero que esté fácil. Ups, creo que no está tan fácil de lo que yo pensaba. Ok, ahora. A ver, está un poco difícil. Jupetas. Bueno, que se queda así, ya está. Ah, pero no abre. Ah, sí. Bueno, chicos, miren cómo, pues es como un es como, ¿cómo se llama esto? Un cocodrilo, es como un cocodrilo. Ok, el envase ya lo pusimos ahí. Vamos con esta libreta. Es una libreta, así sencilla. Miren tan bonita la libreta, que tiene un montón de páginas. Uy. Y lo ponemos con las otras cosas. Ah, la tijera también la tenemos que poner con las otras cosas, ¿no? Vamos, ponerla con las otras cosas. Okay. Hay tantas cosas que me gustaría abrir. Mira, esta es muy bonita. Vamos a hacer con esta formita. Vamos con esta, que es de Miniso y es de sangrio. Es como para, o sea, si estás de noche, es como para ver así los libros, o sea, para ver las letras bien. Ups. No sé cómo abrirla. No pasó nada, tal vez está más fácil. A ver. Ah, que ya lo hemos abierto. Miren, se puede estirar. No hay alterado. Mira, es muy bonita.
Ah, pero... A ver. Necesito una pila. Y no sé si tenemos... Yo creo que sí tenemos esa pila. Pero la necesitamos. Pero igual es muy bonita. Es como para así leer los libros. Y eso. Ay, mira, hay un cinnamoroll aquí. ¿Qué se ve? Qué bonito es el cinnamoroll. Me encantan los cinnamoroles. Y... espera, vamos por aquí. Y tenemos estas pegatinas que no las voy a abrir aún. Porque es que tengo un montón de pegatinas. Pero ¿qué pasa? Que no las abro porque... Bueno, ya hay muchas que ya todas están abiertas, pero... Muy bien, así son las pegatinas. Un de ojito, de así cositas. Y de cosas. Ok, ¿cómo podremos seguir abriendo? Ah, miren. Vamos a abrir. Hay un montón de cosas. Y esto, o sea, esto no lo vamos a hacer ahorita. Porque hay cosas aquí como por ejemplo esto. Pero eso ya se los voy a decir al final. Mira, esto es como un perrito que haces como tippets. Tippets no son, pero le pegas como las bolitas. Como unas bolitas y queda así. Pero claro, no lo vamos a abrir. Y miren los lápices tan bonitos. Estos sí lo vamos a abrir. Ok. Bueno chicos, para los que no sepan, tengo más regalos. No lo sé si tengo más. Tengo que ir a revisar. Pero si tengo más, hay que hacer otro. Significa que hay que hacer otro video. Esto estaba muy difícil. Falta uno por aquí. No, faltan dos. ¡Qué bonitos! ¿Verdad? No. ¡Qué bellos! Miren. Solo que no tienen las puntas, las tengo que sacar. Son súper bonitos. Mira, este es de mariposas. Este es algo plateado. Y este es arcoíris, colores de pastel, algo así. Me gustan todos. Bueno. A ver con quién seguimos. No, por aquí no. Por ahí arriba. Ah, vamos ahora con un Stitch. No. Sí. Pensaba que estaba lejos, pero no está lejos. Mira, este Stitch. Pero no tenía, o sea, es sorpresa, los pueden salir cualquiera. Los puede salir. O sea, los puede salir. Este. O el secreto. No, espera, el secreto es que me había equivocado. Claro, como no lo estoy viendo, es por eso. Es que fue muy lindo que se tropezó, pero bueno. Bueno, vamos a seguir con esto. Pero el que más quiero, a ver, le vamos a quitar el etiqueta. O sea, yo no quiero a Lilo, yo quiero a Stitch. Solo quiero a Stitch. Quiero al que está surfeando. Y también el que está haciendo yoga. Y este también. Está bonito. ¿Dónde se abre esto? Ups, chicos, creo que vamos a necesitar una tijera. Bueno, creo que no puedo, ¿no? No puedo. Muchas gracias. Ah, no se puede abrir. A ver, sí. Por favor, que me toque, estoy esperando. Por favor, que me toque. Ok. Creo que sí. Mira, son... esto es para cuando... O sea, no es para esto, pero
podemos usarlo para cuando abramos un color, podemos ver cómo funciona. Es un llavero. ¡Oh! ¡Es el que está haciendo yoga! ¡Es el que está haciendo yoga! Yo sabía que era un Stitch porque por el fondo vi azul. ¡Qué bonito! Lo voy a colgar en mi mochila. ¡Qué bonito! Es muy bonito el Stitch. Muy bonito, me encanta. Chicos, pongan likes si les gusta Stitch. Muy bien, ahora seguimos con otro. Pero este es de Hello Kitty. Y yo quiero el de este, que es de manzanas. Este de playa, que es como Stitch. El de la nieve. El de que está pintando este. Y esos son los que me gustan. Y el que está también en la rampa. Eso me gusta. Pero el que más me gustaría podría ser el secreto. Ojalá. Koyek. No sé. No sé si aquí hay secreto. Pero bueno. El que más me gusta. ¿Es este o este? Vamos a ver. Tal vez podría salir como... Ok, esta es la bolsita. No creo que necesiten una caja y una bolsa. No necesitan tantas cosas. No, pero bueno. Miren la bolsita con esto. Ojalá que me sale aquí. Espera, siempre lo extraño. Justo el que no quería. Y lo sé porque hay uno de playa que a mí no me gustaba. Pero espero que no sea ese. Sí es. No, por favor no sea. Por favor. Yo pensaba que eran más pequeños. Pero está lindo. No está mal. Está muy bonito el de la playa. ¡Qué bello! Y encima tiene algo en la mano. Los otros tampoco me gustaban tanto porque ya sé cómo son, pero no me gusta que sean así grandototes, porque es que sin nada en la mano. A mí me gusta que tengan algo en la mano. Está muy bonito. Pero no tengo nada secreto ahora que podemos abrir. El de sushi, que se me había olvidado. Que teníamos otro que era de sushi. Y es este. El que me encanta, el que me gusta más, es este. Pero menos el que es como color canela. Ese no me gusta. Muy bien. Esto también es como el Stitch, no, el Hello Kitty, que tiene una cerradura así. Y este también lo tiene. Espero que me toque. O sea, el que más me gusta es este. No, este. No sé cómo me toca. El empaque sí que es pequeño, ¿no? ¿Me digas? ¡Me tocó el que yo quería! Y dice... ¡Qué bonito! No sé, está como color... Yo pensaba que iba a ser blanco, pero está bonito. Oye, ahora que lo sé, es igual que el de la foto. ¿Saben? Así, idénticos que es. Es que los voy a poner parados que se lo quite aquí. A ver si tengo algo más por aquí.
quiero abrir. O sea, lo que a mí me gusta hacer son estas cosas que son que arriesgas agua, pero eso ahora no creo que lo podamos hacer. A ver, quiero abrir otro. Ay, pero no creo que haya. ¿Por aquí? No. ¿Por aquí? No. Bueno, vamos a abrir un color. Un color. Este. Una libreta. Es una mierda. Sí. De mi personaje favorito. Sí. No puedo. Listo. Mira ese cinnamon, qué bonito. La textura me encanta. Espera, que lo abra. A ver cómo es. A ver lo que tiene. ¡Oh, ¡qué bonito! Es como una agenda. Oh. ¿Qué pasó aquí? Jopetas, se me ha salido. Se me salió. Jope. Se me salió esto. Ok, ahora no se me salió nada. Ya está bien. Se cayó. Mira, tengo unas pegatinas de capibara super guays. Vamos a abrir las dos. ¿Cuál? Esta. Es muy mona y las otras también. Sí. Ok, esta aquí. La basura aquí. Y estas son las pegatinas. El capibarino, cocosino. Ahora vamos a abrir estas. Y estas son suaves. Es que me encantan mucho las cosas de capibara. ¿Y ahora qué podríamos abrir? Quiero abrir esto. No sé si abrirlo, pero bueno. ¿Lo puedo abrir? ¿Lo puedo abrir? Se cayeron aquí. Bueno, a mí me gustaría lo de coser esto, pero a ver, me pongo atrás para ver cómo se hace. Vamos a abrir este. Está muy bonito. Y es un personaje anime que tal vez muchos lo conocen ya. Y me encanta. Y me encanta porque es muy bonito. Se me cayó de la caja. No tiene nada. Solo se hace cosa de pero nada. Mira. Me encanta la textura del gorro. Muy bien.
Ahora vamos con... A ver. Podemos. Muy bien. Ostras, no sé con qué empezar. Esto se cayó también. Ahora vamos con estas. ¿A dónde? ¿Dónde se abre? Eso es como unos diamantitos que se... A ver. Porque están juntos, güey. Miren. ¿Qué sonido más? ¿Cómo se llama? Tic-tac-toc. No sé. Ok, hay otra cosa aquí más. Hay otra cosa por aquí. Hay otra cosa por aquí. Espera, déjenme que busque. No sé qué buscar. Esperen, chicos, ahorita vuelvo. Ok. Ya volví y con más cosas. Mira, habían más cosas por ahí, o sea, habían pocas cosas. Miren todas las raquitas. Claro, para hacer pulseritas. Bueno, chicos, ahora sí tenemos mucho interés de qué pintar. ¡Tengo colores! No. Estos son espectaculares porque encima, miren. Vamos a ver cómo pinta. ¡Hola, qué bonito! Pintan así. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este video. No se olviden de suscribirse, darle like y comentar y compartir este video. Bueno, chicos, espero que les haya gustado este maravilloso video. No se olviden de darle like y suscribirse y comentar.